Tervitus! Mina olen Susian firma Fitnessist ja täna näitan ma teile harjutusi õlavöötmele. Hakkame pihta. Kõigepealt seisad püsti, teed ennast ilusasti sirgeks, sellepärast et millal parima rühiga olla, kui just mitte praegu. Alusta lihtsatest õlaringidest taha ja võid neid teha nii vabalt, kui sa soovid ja nii suurelt, kui sa soovid. Oluline on see, et sa viid just õlad taha ja alla. Taha ja alla on see kõige olulisem. Kui palju sa neid üles tood, ei ole üldse oluline. Siia me liiga palju pingeid ei taha. Nii et keskendu taha viimisele. Võid teha neid kuskil 10–15 korda. Seejärel seisa ilusasti sirgelt, vabade õlgadega ja ütle, ma ei tea. Me viime õlad nii kõrgele üles, kui sa saad ja nii alla, kui sa saad. Ja paneme just selle õlavöötme nüüd teistmoodi liikuma kui eelmise harjutusega. Kui sul on õlavööde hästi pinges, siis keskendu sellele, kui sa tood õlad ülesse, ära too neid siia pingesse, vaid too need pehmelt ülesse ja surud täiega alla. Isegi siis, kui sul on õlavööde kange, on oluline siin veri liikuma saada ja selle harjutusega me seda just teemegi. Järgmise harjutusena toon sind ekraanist eemale. Nii et sirutad käed ette, teed ennast kumeraks ja viid küünanukid nii kaugele taha kokku, kui sa saad. Näitan küljega. Sirutad kaugele ette ja nii taha, kui sa saad. Kui sa soovid, võid ka käed kokku panna. Sõrmseongusse sirutad ette ja siin tõmbad käed vastu rinda, viid õlad taha ja küünanukid taha. Ja jätkame. Siin hingad sisse ja siin hingad välja. Ja kokku teed siin samuti 10 kordust. Ja kui sulle numbrid ei meeldi, võid vabalt enesetunde järgi teha, sest lõpuks korduste arv ei ole oluline, vaid see, et sa üldse midagi teed. Nüüd võta sõrmseong. Vibutad käed taha 3 korda, 3, 2, 1 ja teed plaksu selja taga. Näitan küljega. 3, 2, 1. Suurepärane. Siin kuskil 5 kordusest piisab vabalt. Järgmiseks võta õlgede laiune hargseis ja viime käed külgedele. Peopesad vaatavad ülesse, hoia puus paigal, kujuta ette, et sa oled kuni puusani liiva sisse kaevatud. Ja siit surud kätt nii kaugele, kui sa saad, proovid nagu midagi küljelt haarata. Ja nüüd hakkad seda kaugemat kätt pöörama. See käsi, mille ees sa ära liigud, seda hakkad pöörama. Ja siis keerad mõlemat. Ühtepidi ja teistpidi. Pah ja pah. Ülakeha endiselt liigub ja käed pöörlevad ja vaikselt hakkad nende kätega üles liikuma samal ajal pöörates ja sirutad ennast nii pikaks, kui sa saad. Tša, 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 tša. Lase käed alla ja lõdesta vabast ära. Suurepärane. Järgmisena teeme venitust. Vii üks käsi ülesse, suru üks käsi täiega alla, teine käsi täiega ülesse, hoia seda pinget, vahetad käed ja proovid saada sõrmed selja taga omavahel kokku. Keeran selja ja teeme koos. Surud käed üksteisest eemale, vahetad käed ja proovid saada sõrmeotsad kokku. Uuesti, surud eemale, endiselt surud käed nii laiali, kui sa saad, vahetad ära ja proovid siin sõrmed kokku saada. Ja isegi, kui su sõrmed kokku ei lähe, ei ole üldse hullu, sest iga kordus, mis sa teed, aitab sul saada sõrmi üksteisele lähemale. Ja kui sa mõtled, et huvitav, et üks pool nagu läheb paremini ja teine läheb halvemini, ma näitan teile oma halva õlaga.
minul on näiteks probleem selles õlas ja mul on natukene raske siit saada. Ehk siis te teate, et kui teil on ühe poolega raskem teha, siis on probleem tavaliselt siis selles pooles, kus käsi on all. Seal see probleem tuleb välja. Kui minu haige õlg on üleval, ma seda probleemi ei tähelda. Nii et siis sa lihtsalt tead, kus sul väikene murekoht on. Ja mis selle vastu aitab, ongi need erinevad harjutused. Ja kui sul midagi on valus, siis vaata, et sa kunagi üle valupiiri ei lähe, teed kuni valupiirini ja rohkem ei tee. Keegi läbi valu ühtegi harjutust tegema ei pea. Seejärel vabastad käed ära ja venitame ära trapetsi. See on see koht, kuhu teil kõik pinged tulevad. Ja kõige lihtsam on teha seda püstises asendis. Ma keeran selja ja saate koos minuga teha. Võtad randmest kinni ja tood käed ühe puusa peale puhkama. Võid käed nii hoida või võtad sõrmseongu. Oluline on see, et sa saad käed ühele poole. Ja nüüd sa näed, see õlg kukkus alla. Soovi korral saad seda veel allapoole suruda, aitab venitusele kaasa või natukene ette. Ja proovi just seda trapetsi kohta siit kergelt nagu üles punnitada. Siis tuleb parem venitus. Alla ja üles sellised vastassuunalised liikumised ja too pea nüüd siia kõrvale ka. Siis saad venituse lisaks kaela ka. Ja nüüd peakski sul olema päris pikk venitus, mis hakkab siin kõrvast pihta ja liigub isegi kuni siia alla deltani välja. Delta on siis see lihas, mis siin õla peal on. Hoiad seda venitust samal ajal aktiivselt õlga alla ja kergelt ette surudes. Ja kui tunned enam-vähem tunde järgi, et vist on okei, lõdestad vabastad ära ja võtad teise poole ka. Käed paned ühe puusa peale puhkama, surud õlad alla, võib-olla natukene ette isegi, kui sa saad ja soovid, ja lisad pea. Ja sa võid hoida kummalegi poolele ühe korra, kas või, 15 sekundit, kuni 30 sekundit, rohkem ei ole mõtet. Võid teha mitu korda, lühemaid sutsakaid hoida, näiteks hoiad siin, loed 5-ni, 3, 4, 5, võtad teisele poolele, 3, 4, 5. Nii et tee täiesti enesetunde järgi. Ma ei ütle sulle ette ühtegi korduste arvu, ühtegi aega. Oluline on see, et sa tunneksid ennast hästi ja sa paneksid natukene liikuma ennast. Nii et iga väikene liikumine aitab kaasa. Need olid harjutused õlavöötmele. Kõike head!